bu yıl 21 fevralde Halqara ana tili qorçalav künü olıp keçken edi. Biz bunıñnen alâqalı bir vaazda bir qaç söz söylemek fırsat bulamadım, tapamadım men, çünki daa çoq 23 fevralde biz Noman Çelebicihannı añğan edik. Onıñ içün bunıñ alâqalı tedbirler keçirilgen edi ve bizim Vatan içün, din içün, Allah içün, millet içün canını bergen fedakâr insanlarnı biz bu camide añğan edik. Amma şu tamır tillerni qorçalav, ana til oğrunda küreş degen mesele bizim halq içün daima aktual bir meseledir ve bir ay keçse bile kene de men ilk fırsat tapqanımda siznen bu aqta kene de subetleşmege ister edim ve dinimizniñ bir noqta-i nazarını aks etmek ister edim. Ondan da ğayrı bizim şu kirişte qoyğan qutumızğa da bir qaç teklif ve sualler kelgendirler ve bularnıñ içinde bir dane sual kene bunıñnen alâqalıdır ve şu şekilde aytılmaqtadır, Предлагаю имаму мечети вести ваазы и хутбы на русском языке. Я понимаю, что большая масса людей не понимает татарский язык, но для нас приоритетом является не развитие языка, а донесение должным образом ислама degen böyle bir teklif de yañğıradı. Bu meselede em sualler kele, em halqımız, cemaatımız meraq ete. O yüzden biz bizim prioritetlerimizni ve din ceetinden bir bu meselege baqışnı aks ettirmek kerekmiz. Vot. Onıñ içün hutbemiz bunıñnen alâqalı, daa doğrusı vaazımız bunıñnen alâqalı olacaq. Amma men kiriş olaraq sizge bir qaç malümat bermege isteyim. Bir qaç malümat bermege. O da şu şekildedir. Bilirsiñiz, 21 fevral Halqara ana tili ve tamır tillerini qorçalav künü olaraq ilân etile ve UNESCO tarafından OONnıñ da bu meselede qararı bar ve bütün dünya, demek ki, bu problemanı aktual dep köre, yani ana tillerniñ ve tamır tillerniñ ğayıp oluvı meselesi. Demek ki, bütün dünyadaki insanlıq bunı problema olaraq köre ve biz içün bu, elbette ki, büyük bir şans ve biz de bunı qullanmaq kerekmiz. Bizim içün bu daa da aktual bir mesele. Dünyada, bilirsiñiz, 6000 til bar ve 6000 til bar, aşağı-yuqarı, yaqlaşıq olaraq, ve bu tillerniñ üçte biri, cemaat, üçte biri, şu anda yoq olma telükesi astında olğan tiller, yani aman-aman 2000 til dünyada yoq oluv yoluna kirgen, farqlı etaplarda ola bile, bazıları yoq oldı, bazıları pek telükeli, bazıları az telükeli ve ilâhre. Ondan ğayrı, UNESCO degen bir teşkilât tarafından interaktivnıy karta yazıkov degen böyle bir harita çizildi ve anda ğayıp olğan tiller belgilendi ve qırmızı ğayıp olğan tiller ya da ğayıp olmağa yüz tutqan tiller kitabı meydanğa ketirdi ve afsus ki, bizim qırımtatar tilimiz o ğayıp olma yoluna kirgen, telüke astında olğan qırmızı kitaplar ve tiller arasında, qırmızı kitap içine kire. Men sizge bir qaç tane şey oqumağa isteyim, yahşı añlaşılması içün şu şekilde. Krasnaya kniga yazıkov. Anda bütün tiller altı kategoriyağa ayırılğan, altı kategoriyağa, altı kategoriyağa. Birinci kategoriya vımерşие языки, onı oqumaycam. Ondan soñra ekinci kategoriya на грани исчезновения. Несколько десятков тысяч носителей olsa, и все из которых пожилого возраста, yani çoqusı qartlar. Demek ki, olar ölgen soñ bu tilde kimse laf etmeycek. Üçünci kategoriya, исчезающие языки, носителей больше двух, от двух сотен до десятков тысяч dep kele. Ve dörtünci kategoriya, неблагополучные языки. Rusça oquycam. Некоторые дети, по крайней мере, в каком-то возрасте говорят на языке, но их число сокращается. Общее число носителей может колебаться от одной тысячи до миллионов. Yani halq bir million olsa bile, kene de неблагополучный til içine kirmesi mümkün. İşte bizim qırımtatar tili bu dörtünci kategoriyağa kire. Например, ненецкий, карельский, коми, ирландский, калмыцкий, хакасский tiller. Нестабильные языки. Baqıñız, bir şey oquycam sizge. Языком пользуются люди всех возрастов, но у него нет никакого официального или иного статуса, или он не пользуется большим престижем, либо этническая территория столь мала, одна-две деревни, что может легко исчезнуть в результате катаклизма. Yani bu zelzele ola bilir, ya da bir sel ola bilir, o köyler yoq olğan soñ, o tilde laf etken insanlar da yoq olması mümkün. Ve misal ketirile: малые языки Дагестана, чукотский, чеченский язык. Men meraq ettim, bir çeçen tili nasıl olıp нестабильный языки içine kire. Baqtım, численность Чечни на 2013 год 1 325 000. Чеченцев составляет 1 206 000 людей. Нестабильные языки. Özleriniñ avtonomiyası bar adamların. Yani siz bizim halqnıñ vaziyetine qarşılaştırıñız diye sizge bu raqamlarnı berem. Devletçiligimiz yoq ve 300 biñmiz. Yani qarşılaştırma. Ondan soñra белорусский язык. Diqqat etiñiz, белорусский язык adamların kendi devlet, devleti bar, mustaqil, ayrı, независимое государство. 9,4 миллиона жителей, 8, около 80% белорусы, yani 8 millionğa yaqın belorus bar. Ve нестабильные языки kire белорусский. Ne içün? Çünki Çeçnyada da Belorussiyada da daa çoq rus tilinde laf eteler. Onıñ içün 9 million adam bar, носители языка. Ve 8 million belorus bar ve kene bu til нестабильный языки içine kire ve o ğayıp olmağa yüz tutqan tillerniñ içine, sırasına da bunı kireler. Kene de rusça sizge bir şey oquycam. Для того, чтобы язык сохранялся, требуется около 100 тысяч его носителей. В настоящее время насчитывается чуть более 400 языков, которые считаются исчезающими. Языки умирают вместе с последним носителем, и поэтому опасность грозит прежде всего народностям, не использующим, не, не использующим письменность degenler. Ukrainada olğan vaziyet şu şekilde: гагаузский язык, на котором говорят примерно 180 тысяч жителей Молдовы и Украины, yani как исчезающие языки. Восточно-словацкий, которым пользуются украинцы и словаки, русинский, на нем изъясняются группы украинцев, проживающих в Закарпатской области. Число исчезающих языков в Украине занесен ногайский, на котором совсем недавно говорила часть крымских татар, degenler. Крымчакский язык тюркский, близкий к крымско-татарскому, на нем еще говорит несколько пожилых людей. Урумский язык. Тоже на грани исчезновения. Endi men sizge biznen alâqalı bir eki malümat da oquycam. Şu şekilde. Сейчас в Крыму насчитывается 15 школ с крымско-татарским языком обучения. Расположены они в основном в поселках и микрорайонах компактного проживания крымских татар. На родном языке учатся почти 5,5 тысяч детей. Kotorıye izuçayut ego fakultativno, deyler. Yani olar qırımtatar tilinde oqumaylar. Olar aftada 2-3 saat qırımtatar tilini ögreneler fakultativ olaraq. 5,5 biñ qırımtatar balası. Episi olıp bilesiz, ne qadar mektepte oquğan qırımtatar balası bar? 46 biñ. 46 biñ baladan 5,5 biñ fakultativ olaraq aftada 2 saat qırımtatar tilini o, oquy, ögrene. Bu sizge malümat olaraq, yani bizim vaziyetimiznen alâqalı. Daa bar bir eki malümatlar, vaqıtnı sozmağa istemeyim. Endi keldik bizim dinimizniñ bu hususqa, bu meselege baqışınen alâqalı. Amma añlağanıñız qadar, aytıla ki, daa başqa ilim adamları ayta, eger bir tilde yaş nesil laf etmese, yaş nesil laf etmese, o til yoq olmağa yüz tuta deyler. Yani büyük yaşta insanlarnıñ laf etmesi o tilni qurtarmay, añlaysıñızmı? Yani nesil nesilden bu keçmek kerek. Eger yaşlar laf etmese, demek ki olar bunı devam etmey. Ve belli bir 20-30 yıl soñ o til yoq olacaq, çünki kimse o tilde laf etmeycek. Bir dane bir ilim adamınıñ sözüne rast keldim, kene kitaplarnı qarıştırğanda, ayta ki, eger bir milletni yoq etmek isteseñ, onıñ tilini yoq et, dey. Ne içün? Ne içün? Çünki bir til bu sadece malümat alıp berme vastası degil. Onı tek o qadar sade bir şekilde añlamamaq kerek. Bazı insanlar onı pek tübge tüşürip, sanki bir malümat alıp berme vastası dayın qabul ete ve o şekilde añlay. Öyle degil. Til bu bir milletniñ medeniyeti. Medeniyet ve kultura degende bunıñ içine örf adeti, dini, er şey kire ve bir milletniñ medeniyetini, yani milletni millet yapqan şey, o tilde kodlanğan vaziyette, añlaysıñız? Yani nasıl ki bir insannıñ genlerinde o insan nasıl olacağı kodlanğan olsa Allah tarafından, yani o insannıñ sıması, beti, közleriniñ tüsü, boyu, bilmem, daa başqa qalıbı nasıl olacağı, onıñ genlerinde nasıl kodlanğan, şifrelengen olsa, tilniñ içinde de bir milletniñ kulturası o, o şekilde kodlanğandır. Ve onıñ içün, meselâ, dünyada, dünyada koloniya degen şey bar da, inglizler, meselâ, ne qadar musulman devletlerini kolonizировать etkendirler. Indiya, Pakistan bunıñ içinde, daa soñ Afrika memleketleri. Ondan soñ bizler yaşadıq, meselâ, sürgün etildik ve bu rus medeniyeti bizlerge böyle qabul ettirilmege tırışıldı. Ne vastasınen? Til vastasınen. Diqqat etiñiz, til. Doğrumı? Eger de siz bir insanğa başqa tilni siñdirseñiz, demek ki siz o insannıñ öz medeniyet kulturasını yavaş-yavaş вытеснять etesiñiz. Onıñ tilini unuttırasıñız, özüñizniñ tilini oña siñdiresiz ve o insan endi sizdayın ola, yani oña assimilâtsiya dep aytıla. Tamammı? O sebepten inglizler de Afrikada, meselâ, fransızlar da Afrikada, meselâ, qaysı memleketlerni açıp baqsañız, Afrika memleketlerini, второй официальный язык ya французский, ya португальский, ya da английский dep keçe, meselâ. Ne içün? Çünki qaysı bir küçlü devlet anda kirgen olsa, o tek qullanmağandır onıñ, işte, bilmem, neftini ve ilâhre başqa yerini. O, o milletni özüne oşatmağa istegendir. Ne vastasınen? Öz tilini o insanlarğa qabul ettirerek ve özüniñ tilini, ana tilini unuttıraraq. Diqqat etiñiz yani. Tamam. Bu insanlar ahmaqmı? Yoq, bu insanlar ahmaq degil. Olar pek yahşı bunı incelegen, bilgen. Tamam. Onıñ içün til quru bizlerniñ malümat alış veriş vastası degil. Onı o şekilde pek sade ve öyle prosto añlamamaq kerek. Tamammı? Yani men bugün qaç kilo qartop alğanımnı ya da ne aş aşağanımnı evde añlatmaq içün qırımtatar tilini qullanam degil, degil. Men özümniñ medeniyetimni ve bu medeniyet içinde dinim de bar, onı saqlap qalmaq içün qırımtatar tilini qullanmaq kerekim. Tek malümat alıp bermek içün degil. Tamammı? Ve bunı biz añlağan soñ, bir başqa sual daa menim aqlıma kele, men şu sualni bermege isteyim, biz Qırımğa ne içün qaytıp keldik ya da qırımtatar halqı Qırımğa ne içün qaytıp keldi? Eger de til yoq olmaqnen bir milletniñ barlığı yoq ola ise, aysa men şu sualni qoyam, biz Qırımğa yoq olmaq içün qaytıp keldikmi, meselâ? Şimdi biz, meselâ, namaz qılmaq, meselâ, ya da dinimizni ögretmek, biz Uzbekistanda qalğan olsaq da ögrenir edik, ya da, meselâ, Türkiyege barıp yaşasaq da, biz anda beş vaqıt namaznı daa yahşı qılarmız, aysa. Tamammı? Amma biz Qırımğa ne içün qaytıp keldik, aysa, bu sual aqılğa kele. Buña er kes özü cevap qıdırsın. Demek ki, biz mında özümizniñ medeniyetimizni tiklemege keldik ve din, eger de bu bu medeniyetimizniñ temeli olsa, amma til de onıñ bir parçası ve eñ müim bir qısmıdır. Biz bunı bir topyekün olaraq qabul etip qolumızda tutmağa tırışmaq kerekmiz. Biz bir de bir şeyden vazgeçmek kerekmeymiz, o vaqıt bizim hususiyetimiz qalmay. Biz quru bir musulman olaraq biz er angi bir devlette yaşaya bilemiz. Yarım, yani, Qırımğa kelmemizniñ bir manası qalmay. Amma biz Qırımğa bir millet olaraq saqlanıp kelmek içün, saqlanıp qalmaq içün kelgen olsaq, bir millet içün saqlanıp qalmaqnıñ eki dane şartı bar, bir, dinni muafaza etmek, eki, tilni muafaza etmek. Ekisi bar. Demek ki, ekisini bir arada, parallel olaraq biz inkişaf ettirmek kerekmiz. Ve halqımız içinde bir mesele daa bar. Meselâ, şu şekilde aytıla, meselâ, din hususında laf kütkende, mına, müftiyatımız bar da. Til meselesinde laf kütkende, mına, Maarifçi teşkilâtı bar ya. Bu pek qolay bir postanovka voprosa, tamammı? Yani, koskoca bir milliy problemanı on, on beş, 20 dane insannıñ üstüne yıqtıñ, olar yapsın, men yatacam. Boyevik baqacam, bilmem, restoranlarda gezecem ya da tenqit etecem, olar şunı yapmadı, bunı yapmadı, mında nedorabotali ve ilâhre, ve ilâhre. Aqıllı laflar yapacam, öyle olmay. Yani, bir bu meseleler milliy meseledir, milliy. Demek ki, 300 biñ qırımtatarı, er kes bunıñ içün yürek yaqmaq kerek. Tamam? Bu, meselâ, belli bir organlar ne içün bardır? Koordinirovat etmek içün bardır. Amma bütün yükni alıp ketmek ya da bütün işlerni yapmaq içün degildir. Degildir. Er bir qırımtatar bu vazifesini üstünde duymaq kerek. Bu milliy bir meseledir, milliy bir mesele. Tamammı? Onıñ içün em dinimiz, em tilimiz, bu ekisi de bizim halqımıznıñ bar olmasınıñ şartıdır. Ekisini de biz muafaza etmek ve inkişaf etmege mecburmız. Mecburmız. Quran-ı Kerimden men sizge bir qaç tane ayet-i kerime oquycam. Estaizu billâ. Ya eyyühen-nasu inna halaqnakum min zekerin ve unsa. Ey, insanlar, biz sizni qadın ve erkekten yarattıq. Ve cealnakum şuuban ve qabaile litaarafu. Ve sizlerni halqlar, milletler, qabileler yaptıq litaarafu, bir-biriñiznen tanışmañız içün. İnne ekramekum indallahi etqakum. Ana, amma siziñ eñ şerefli olğanıñız, blagoçestivıy, ekramekum indallahi etqakum, Allahtan da daa çoq qorqqanıñızdır. Demek ki, insanlarnıñ farqlı millet ve halq olması ve olarğa öz tilleriniñ bermesi ve milliy hususiyetleriniñ bermesi, bu Allahnıñ bu şekilde yaratmasıdır. Fıtrat dep aytamız, yani yestestvo. Tamam? Allahu Taalânıñ fıtratını bozmaqnıñ bir mesüliyeti de bar, elbette ki. Tamam? Demek ki, bu Allahu Taalânıñ bizge bir emaneti, bir hediyesi, bir bahşışıdır. Yani tilimiz ve başqa milliy hususiyetlerimiz. Amma siziñ eñ şerefliñiz Allahtan eñ çoq qorqqanıñız, dep Allahu Taalâ bizlerni şovinistlik yapmaqtan men etmektedir. Tamammı? Yani siz özüñizniñ hususiyetiñiz ola bilir, amma başqa milletlerniñ ögünde büyüklenmeñiz. Özüñiziñki muafaza etiñiz, amma büyüklenmeñiz degen manada, şovinistlik yapmañız, dey. Tamam, çünki, yani siziñ farqlı olmañız bu üstünlik degil. Üstünlik degil. Üstünlik nede? Allahtan daa çoq qorqmada. Allahtan daa çoq qorqmaq ne demek? Güzel insan olmaq, yani. Adam öldürmemek, yalan aytmamaq, hırsızlıq yapmamaq ve bir-birine yardım etmek ve ilâhre, ve ilâhre, yani güzel tabiatlı insan olmaq demektir. İnnallahe alimun habir, Siz, yani mesele sizge açıqlanğandır. Allahu Teala er şeyni bile, er şeyden haberdar. Artıq ne isteseñiz yapa bilirsiñiz, amma esabı bar ahirette manasında. Bir başqa ayet-i kerimeni daa oquyım. Ve min ayatihi, Allahu Taalânıñ alâmetlerinden, mücizelerinden, mücize, çudo demek. Ve min ayatihi, halqus semavati vel ard, yerniñ ve kökniñ yaratılmasıdır. Ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânikum, ve sizlerniñ tüsleriñizniñ ve tilleriñizniñ farqlı-farqlı olması. Yani, bu Allahu Taalânıñ büyükligini körsetken bir alâmettir. Quran-ı Kerimde Allahu Taalâ böyle buyura, Çudo, mücize yani. Allahu Taalânıñ mücizesine iç qast etilirmi yani? Yani siziñ tiliñiz bir mücizedir. Quran-ı Kerim öyle buyura. Ve elvânikum inne fî zâlike le âyâtin lil âlemîn. Alemler içün Mında çoq ibretler bardır bu hususta, dey. Rum suresi 22-nci ayet. Evge kelseñiz, baqarsıñız özüñiz. Bir ayetni daa oquycam sizge, pek meraqlı. Ve ma erselna min rasulin illa bilisani qavmihi. Biz qaysı bir peyğamberni cibergen olsaq, onı qavminiñ, halqnıñ tilinen ciberdik, dey Allahu Teala. Diqqat etiñiz bu meselege. Liyubeyyine lehum ve ve yufaddilullahu men yeşâ'u ve yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ'u ve huvel azizul hakim. Yani insanlarğa añlatmaq içün, añlatmaq içün, dinni añlatmaq içün ve yudillullahu men yeşâ Allahu Teala istegenini doğru yolda yürütür, istegenini de saptırtır. Ve huvel azizul hakim, Allahu Teala üküm berici ve bergen ükümini de yerine ketirmege küçü-qudreti yetken bir Allahtır, Yaratıcıdır. Amma bizler er bir peyğamberni öz qavminiñ tilinen yolladıq degen ayetke diqqat etiñiz. Bu, İbraim suresi dörtünci ayet. Demek ki, bütün peyğamberler Qaysı peyğamber kelgen olsa, amma bütün halqlarğa peyğamber kelgendir. Quran-ı Kerimniñ bir başqa ayetinde biz peyğamber cibermeden bir qavimge onı onı azap etmeycekmiz, dep buyurıla. Demek ki, ahirette esapqa çekilmesi içün mutlaqa peyğamber kelmesi içün, demek ki, bütün halq ve milletlerge peyğamber kelgendir, peyğamberler kelgendir. Ve bu peyğamberlerni Allahu Teala mında ayta ki, biz öz qavminiñ tilinen Yolladıq. Yani olar kelgen öz halqına ana tilinde dinni añlattılar. Ne deye bilirim ki men sizge bu ayetten areketle? Derim ki, ana tilde dinni añlatmaq peyğamberlerniñ sünneti derim yani. Ne derim men sizge? Tamam mı? Maña diniy ükümni sorasañız. Aysa bunıñ tersini de baqayıq, aysa ana tilde laf etmegen bid'at etken olamı? Yani, endi o, onı endi özüñiz tüşüniñiz, men öyle şey aytmağa istemeyim, amma 128 biñ peyğamber halqına ana tilde Allahnıñ barlığını ve birligini añlatqandır. Men bellesem, bu, yüreginde iman olğan insanğa çoq şey añlatmaqtadır. Maña çoq şey añlata. Ve bir qaç tane hususqa daa diqqatıñıznı çekmege isteyim. Kene de şunen alâqalı olaraq, meselâ, bir eki-üç tane replika üstünde qısqa turacam ve bitirecem, inşallah. Afu etersiñiz meni, amma men meseleni bir bitirmege isteyim. Ve şu şekilde maña da sualler kele, men bunı açıqlayım. Men kimseni qabaatlamayım, sadece açıqlamaq ve diniy noqta-i nazarnı belgilemek içün aytmaqnı müim körem. Şu şekilde bir-eki sualler kele, til müim degil, bizge din şu şu tilde ya da bu tilde laf etmege dep, laf etiñiz dep emir etmey, dep aytıla. Men bunı, meseleni bir başqa tarafqa alıp kitmek olaraq körem. Ne içün? Çünki din bizge eki qatlı ev yasamaq da emir etmey. İnomarkalar minmek, ayfon telefon almaq din emir etmey bunı bizge. Jakuzi vannalar qoymaq da din emir etmey. Amma insannıñ öz nefsine kelgende din emir etemi, emir etmeymi degen mesele baqılmay. Albuki mında men israf aqqında baas ete bilirim yani. Tamam, israf aqqında baas ete bilirim. Eger bir insannıñ evinde 20 dane kostümi olsa, bu israftır diye bilirim. Amma mında din unutıla, çünki nefsine hoş kele, doğrumı, yahşı kele. Amma tilge kelgende din emir etmey emiş. No, yani bir parça insaflı olmaq kerek, bu bir. Dinni qullanmamaq kerek yani. Mesele bu. Ekinci husus, Peyğamber bunıñ aqqında aytmağan emiş. Öyle şey aytıla. Ebet, Peyğamber aytmadı, o vaqıt o problema yoq edi, o da aytmadı. Amma din er bir musulman cemiyetinde olğan problemağa çezim ketirgen bir, er şeyni quşatqan bir dinimiz degilmi? Ebet. Öyle ise, eger biz musulman halq içinde bu mesele bar ise, dinimizniñ buña noqta-i nazar ve baqışını biz ögrenmek kerekmiz, o da, men sizge ayetlerni oqudım, özüñiz Quran açıp baqa bilirsiñiz. Bir mesele daa, ne içün başqa milletler bu meseleni kötermey ya da Qırımğa kelgen din ocaları, davetçiler bunı aytmay, kitaplarında yazmay? Yani Arabistan ya da Türkiyeden kelgen din ocalarımız bunı aytmay. Aytmay, çünki onlar Türkiyeden, Siriyadan, bilmem, Yegipitten, başqa yerden keldi. Olarnıñ öyle probleması yoq ki, olar onı aytsın. Olar bizge din añlata. Allah'ın birligi, barlığı, namaz nasıl qılına, oraza nasıl tutula, qurban nasıl kesile, fıtır sadaqası nasıl berile, olar bunı añlata. Olarda o problem yoq. Aç, toq insan aç insannı añlamaz. Bu problema bizim problema, biz onı köterecekmiz. Tamam? Onıñ içün bu da argument degil. Ve soñ olaraq insan hutbeni añlamaq kerek. Tatarca olsa añlamay, rusça olsun degen mesele, men şu vaazın başında öyle bir mektüp keldi, onı oqudım. Şunı aytmağa isteyim. Hutbeni insanlarğa añlattırmaq içün, ebet, bu yahşı, bu, men añlamaq kerekmey demeyim, añlamaq kerek. Amma o oturğan insan da hutbeni añlamaq içün bir areket etmek kerek. Aysa qırımtatarca oqusın. Ve men belesem, özüni qırımtatar sayğan bir insan, men ana tilimni bilmeyim, maña maña rusça hutbe oquñız dep aytsa, men bunı ayıp dep sayam yani. Ana tilidir bu, ana tili, cemaat, ana tili. Tamammı? Onıñ içün men, meselâ, bu şekilde laflarnı iç qabul etmem. İnsan bir iç aytmasın bile. Ayıptır çünki bu. Çetçike çekilsin, eki-üç afta içinde luğat, başqa şeyler, sözlükler alsın, ögrensin ve iç ağzını açmasın deyim. Çünki o qırımtatarı özü. Amma başqa çet memleketlerden kelgen insanlar ise, biz olarğa sayğı-ürmet körsetemiz, olar da bizge sayğı-ürmet körsetmek kerek. Rusiye, Çeçenistan, bilmem, başqa yerlerden kelgen. Men başqa yerge barsam, Qırımtatar tilinde hutbe oquñız dep anda iç emir etemmi? Yoq. Men musafirim, men barğan yerge sayğı-ürmet körsetem. Ve musafir qonaqbaynıñ nesi olğanını siz özüñiz bilesiñiz, onıñ içün mında kimse qarar bermesin. A, eger qırımtatarlar olaraq bizde kompleks bar ise, nepolnotsennosti, o ayrı bir mesele. Tamam? Yani biz mında özümizni bu topraqnıñ saibi olaraq saymay isek, O vaqıt başqa, amma men belesem, mında kelgen insanlar ava sumarlamaması kerek. Mında avasını biz sumarlamaq kerekmiz ve bu ava qaytarma olmaq kerek. Krakovlâk olmaq kerekmey. Sağ oluñız, bar oluñız.